nkhani zina zambiri tentikhaye limodzi. Akatswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino auza wachiwiri watsopano kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi kuti akhale munthu wachidwi ndi ntchito zachitukuko. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wasankha Usi omwe alowa m'malo mwa Asaulus Chilima omwe adafa pa ngozi ya ndege ndi anthu ena asanu ndi atatu. Amavuto Bamusi komanso a Wonderful Nkuche akuyembekezeranso kuti Usi athandizira kumalizitsa masomphenya omwe malemu a Chilima anali nawo a dziko lino. Kuonjezera apo Abamusi alangiza Usi kuti ayike chidwi chachikulu posintha kagwiridwe ntchito ka mboma komanso kuthana ndi katangale. Iwo akufotokoza. Magulu okhuzidwa pa nkhani zachisankho auza wapampando watsopano wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC Justice Annabel Ntalimanja kuti asamaonetsere mbali pakagwiridwe kake ka ntchito. Ntalimanja awasankha pa udindowu kulowa m'malo mwa Justice Chifundo Kachale amene contract yawo yokhala wapampando idatha ku bungweli. Iwo akuyembekezeka kutsogolera bungweli pochititsa chisankho chapatatu chimene chichitike chaka chamawa. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino wa Lazarus Chakwera wasankha Ntalimanja ngati wapampando komanso mbusa Philip Kambulire ndi alimbikani kamlongera ngati makomishonala. Ntalimanja walowa m'malo mwa Justice Chifundo Kachale pamene makomishonala atsopanowa alowa m'malo mwa Antony Mukumbwa ndi Olivia Liwewe omwe nthawi yawo yokhala pa maudindowa idatha pa 6 mwezi uno. Wofalitsa nkhani za bungwe la MEC Sangwani Mafulirwa Chakwera asankha anthuwa potsatira malamulo a dziko lino komanso oyendetsera bungweli. Zikatere ndikuti tili ndi wapampando komanso makomishona 6 a komishoni. Ufuna kuti anthu angodziwa makomishona amalamulo komishona akasankhidwa amakhala mu ofesi kwa zaka zinayi. Wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe alangiza Ntalimanja kuti asamaonetsere mbali pamene akhale akutsogolera pa zokonzekera za chisankho cha chaka chamawa. Mneneri wa chipani cha TPP Shadrack Namalumba ati chipanichi chilibe mbali pa nkhaniyi, koma mneneri wa chipani cha MCP Ezekiel Peter Ching'oma adayilandira bwino nkhani yosankha adindo atsopanowa ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti agwira bwino ntchito ndi makomishonalawa. Uyankhulapo pa nkhani za ndale Wonderful Nkuche adakuyembekezera kuti komishoni idzachititsa chisankho chabata komanso chovomerezeka ndi onse. Chiganizochi chikuoneka kuti chadabwisadi anthu ambiri chifukwa ambiri akuona kuti Dr. Chifundo Kachale amagwira ntchito yabwino ndithu ndipo timayembekezera kuti apitiza kugwira ntchito imeneyi. Komabe tikaona kuthekera kwa Justice Annabel Ntalimanja ndikuti ntchito yabwino ya ku MEC ipitirira. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika adasankha Kachale, Liwewe ndi Mukumbwa mwezi wa Juni mchaka cha 2020. Boma lati likuyika chidwi pofuna kuti anthu ambiri mdziko muno adzakhala ndi magetsi pofika chaka cha 2030. Pakadali pa anthu 74 pa 100 aliwonse mdziko muno alibe magetsi m'nyumba zawo. Nduna za magetsi wati kuchilimika pofuna kukonza vutoli. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Malingana ndi ripoti loona za magesi mdziko muno linaonetsa kuti anthu 25 pa 100 aliwonse ndi amene ali ndi mwayi wopeza magesi mdziko muno, ndipo anthu ambiriwo amakhala m'matauni. Poyankhula pa mkumano umene amakambirana za ntchito ya magesi mdziko muno lachinayi mu mzinda wa Lilongwe, nduna yoona za magesi a Ibrahim Matola ati ndi zodandaulitsa kuti anthu ambiri mdziko muno sanalumikizidwe ku mphamvu ya magetsi. Pofunika kuti population ya Malawi 21 million ndi magesi amene tili nawo tiwonjezereso kuti akafikire amalawi ambiri. Ndime yachiwiri adainena kuti tikawonjezera mphamvu za magesi ku makina athu tipezeso mwayi woti magesi amenewa afalikire kwa anthu amalawi. Yasangokhala kuti tili ndi magesi ambiri koma amalawi sadafikire.
mkulu wa World Bank mdziko muno Jacob Angel ati kwa nthawi yayitali tsopano dziko la Malawi lakhala limodzi mwa mayiko pa dziko lapansi amene ntchito za magesi sizikuyenda bwino. Poyankhulapo pa nkhaniyi mkulu wa bungwe la GIAP mdziko muno akuleniza lengeza ati yakwana nthawi tsopano kuti anthu apeze mwayi okhala ndi magetsi osiyanasiyana monga asola. Ife ngati Global Energy Alliance for People and Planet ntchito yathu ndikuonetsetsa, I think cholinga chathu ndikuonetsetsa nena kuti ntchito yofuna kuti magetsi amufikire wina aliyense komanso titeteze chilengedwe kuti nkhani za kusintha kwa chilengedwe zisapite patsogolo. Kwathu ndikuonetsetsa nena kuti ntchito imeneyi ikugwiridwa mwachangu kubweretsa mabungwe onse pamodzi kuti tigwire ntchitoyi mogwirizana pozindikira kunena kuti uwu si mpikisano wa bungwe ili ndili koma ndi mpikisano othamangitsana ndi nthawi. Pakadali pano dziko la Malawi lati likuyesesa kulimbana ndi kusintha kwa nyengo pogwiritsa ntchito magetsi amene sathandizira pakusintha kwa nyengo. Boma tsopano likhoza kukhazikitsa chiletso kuti kampani zisiye kupanga komanso kuti anthu asamagwiritse ntchito mapepala a plastiki opyapyala. Izi ndi chomwechi popeza kampani zimene zimakaniza boma kukhazikitsa chiletsochi zathetsa mlandu. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Tipepese kambako lephera kupasirani ripoti imeneyo koma munkhani zina mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network George Jobe wapempha Malawi kuti akhale tchero pamene mdziko la South Africa mwabuka mliri wa matenda a monkeypox. Pakadali pano anthu awiri amwalira kamba ka mliriwo mdzikolo. Brenda Kayo ali ndi ripoti. Ajobe apempha unduna za umoyo kuti uyesetse kupereka uthenga okwanira komanso kukhazikitsa chitetezo chokwanira m'malo azipata. Dziko la Malawi likuyenera kukonzekera pophunzitsa anthu kwauza za matenda amene wa monkeypox, kwauza zizindikiro zake, kwauza anthu kuti ngati amuona nzawo wina wakali ndi zizindikiro athamange naye ku chipatala. Ndipo yemwe amayankhulapo pa nkhani za umoyo amaziko matemba apemphanso boma kuti liyesetse kugwira ntchito limodzi ndi dziko la South Africa poonetsetsa kuti anthu akumayezedwa polowa komanso kutuluka mdzikolo. Boma lao likhale boma la South Africa kuti mwina kumeneko atithandizire kuti anthu amene akamabwera kunoko kapena alendo azitha kuti maboda moja zayeza kuti azitha amene alibe chifukwa mwina akabwera kuno mwina zikhozo zikutirapo mwina zipangizo zikhozo kuticheperapo South Africa mdziko chitakopi. Mneneri kunduna za umoyo Adrian Chikumbe anati sangapereke tsatanetsatane wankhani. Unduna za umoyo dziko la South Africa lachitatu sabata yatha linalengeza za imfa munthu mmodzi yemwe anafa kamba ka nthendayi komanso kuti anthu anayi anakhudzidwa. Komanso bungwe la World Health Organization pamodzi ndi bungwe la Center for Communicable Diseases nalo linalengezetsanso. Malingana ndi ripoti yochokera ku bungwe la World Health Organization anthu okwana 97,000 ndiomwe anakhudzidwa ndi nthendayi komanso anthu okwana 186 ndiomwe anamwalira ndi nthendayi pa miyezi 4 ya chaka chino kuchokera ku maiko 117. Kafukufuku amene adachitika m'madera amene amakhudzidwa kwambiri ndi ng'amba komanso kusefukira kwa madzi mdziko muno akuonetsa kuti boma la Chikwawa ndi limodzi mwa boma amene ali ndi chiwerengero chokwera kwambiri cha ana onyenchera. Izi zaululika pa mwambo okhazikitsa sabata yophunzitsa anthu zakadyedwe kabwino m'bomali. Mike Mataka wali mbalipoti lomwe awerenga ndi Office Hoahoa. Malingana ndi mkulu woona za mapulani komanso chitukuko m'boma la Chikwawa Mai Thokozile Munthali mwa ana 100 aliwonse m'bomali 35 ndiopinimbira ndipo mwa ana 100 aliwonse 18 ndotsikasikero. Amunthali anati izi nzodandaulitsa kwambiri chifukwa chake konsolo ya Chikwawa idaganiza zokhazikitsa sabata yapaderayi ndi cholinga chophunzitsa anthu njira zosamalira ndi kukonzera chakudya nthawi imene anthu ambiri m'bomali akuvutika kuti apeze chakudya kamba ka ng'amba yomwe ena ononga mbewu za alimi m'bomali. Amunthali afotokoza. Awa ndi boma loti limakhuzidwa makamaka ndi nkhani yonyenchera kwa momwe mukuziwa nena kuti ndi boma lomwe limakhuzidwa ndi ngozi zogwa mwazizizi ngati simadzi osefukira limakhaso lokumana ndi ng'amba. Ndi chifukwa cha chimene chocho nkhani ya kunyenchera apana makamaka ndi yayikulu kwambiri
pa ana 35 pana 100 aliwonse ana 35 ndokwinimbira ndipo pa ana 100 aliwonse 18 asikelo yawo ndiotsika komanso data yathu ikuonesanso kunena kuti kudya koyenera pa anthu 100 mabanja wa 7 okha ndamene amakhala kuti akukwanisa ndithu kudya koyenera kumwe kungateteze kuti kusakhale kunyenchera kumeneko. mkulu wa zamalimidwe m'boma la Chikwawa Dickson Mvula Dziko anati ngati njira imodzi yofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa chakudya omwe akula m'bomali, ofesi yawo yachilimika kuphunzitsa anthu zakufunika kulima mbewu zosiyanasiyana zodya msanga komanso zakufunika kusadalira nsima yokha ngati chakudya komanso mbewu zina ngati nthochi ndi zina zomwe zimapezeka m'bomali. Kwambiri tikulimbikisa alimi athu kuti wani asunge chakudya chimene akolola chochepa chomwecho achisunge komanso achiteteze bwino. Tikudziwa kuti zokolola zathu zambiri za alimi athu zimaonongeka chifukwa cha kasungidwe kawo komanso kagwiritsidwe ntchito. Tikulimbikisa alimi kuti at least asunge chakudya chokwanira pa nyumba pawo komanso amene ali nacho asagulitse. Amene ali ndi mwayi woti ali ndi madimba tikalimbikisa kuti alime kudimbako mbewu zili zonse osati chimanga chokha komanso panopa tikulimbikisa kwambiri mbatata. Chifukwa mbatata imapasa zokolola zochuluka komanso mbatata yambiri mukuziwa ngati ndiyofira pano ngati imene tikulimbikisa imene muli vitamin A amene amathandiza. Mwezi wa Machi chaka chino mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera analengeza kuti Malawi ndi dziko lomwe lili pa vuto la njala ndipo kuti maboma okwana 23 mwa 28 ndoma akufunika thandizo la chakudya mwa msanga chifukwa cha ng'amba. Bungwe la Safety Allied Foundation lapempha boma kuti lichepetse mlingo wa kathamangidwe ka galimoto makazi kamadusa m'malo amene muli anthu ambiri. Bungweli likufuna kuti mlingo uchoke pa 50 km pa ola kufika pa 30 km pa ola pofuna kuchepetsa ngozi. Pempho lidadza anthu anayi atafa pa ngozi imene yachitika ku Chiwavi mu mzinda wa Nzuzu. Mmene samkhalimira afotokozera anthu 21 amwalira mdziko muno pa ngozi zosiyanasiyana m'masiku 10 apitawo. Mneneri wa polisi ku chigawo cha kumpoto a Morris Chapola akuti driver Pirani Muhango yemwe ndi wa zaka 29 analephera kuwongolera galimoto yake ndipo inakalowa mbali ina ya msewu ndi kukaomba anthu oyenda basi okwana asanu ndi mmodzi kuphazapo mzimayi yemwe anabereka mwana kumsana. Achapola anena kuti anthu atatuwa anavulala kwambiri makamaka kumutu ndipo mwanayo anavulala kwambiri mkati ndipo atafika kuchipatala cha Nzuzu Sento anauzidwa kuti anthuwa amwalira. Achapola akuti ngozi inachitika cha 7 koloko madzulo ndipo driver amayendetsa galimoto yomwe nambala yake ndi NN8420 ndipo amalowera ku dera la Chiwavi kuchokera mbali ya St John of God. Ifeyo ngati polisi napanga kafukufuku oyambirira wasonyeza kuti galimoto imene limathamanga kwambiri nchifukwa inachita ngozi. Potsatira kafukufuku amene tamanga driver wa galimotoyi Pirani Muhango amene atsegulira mlandu odzetsa imfa chifukwa choyendetsa galimoto mosasamala. Tinene kunena kuti anthu atatu amene anakhudzidwanso ndi ngozi yakadali mchipatala kulandira thandizo. Komabe titsimikize kuti oganizidwa atengera ku khoti kuti akankhe mlandu tikamaliza kafukufuku. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Road Safety Allied Foundation Joe Jere apempha boma kuna kuti lipeze njira zochepetsera kuchitika kwa ngozi m'misewu yosiyanasiyana mdziko muno ponena kuti anthu okwana 21 amwalira pa masiku 10 apitawa. Iwo anena kuti nduna za mtengatenga ichepetse chiwerengero cha spidi zimene galimoto zimayendera zikamadutsa m'malo amene machuluka anthu kuchoka pa 50 km/h kufika pa 30 km/h. Komano malingana ndi ripoti la polisi ku chigawo cha kumpoto kotala yoyamba ya chaka chino ngozi zatsika ndi 16 pa 100 zilizonse. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away.
Join the fun now at Premier Bait. Bait with the best. Wawa pili. Wawa mwene. Amwe, muoneka udandaula. Bwanji weniwe. Mwene, sabatalata ndinapita kukatenga ndalama pa ATM. Nditapanga dongosolo lonse lotenga ndalama pa ATM. Zinaonetsa kuti ndalama zachoka kwa akaunti yangu. Komano pa ATM sizinatulutse. Ndiye ndinapita kukapereka dandaulo ku banki. Komano mpaka napano sakundipasa chithandizo. Ndiye mbale wanu netu ndalama ndiye yandivuta. Maluza kundimenya osati masewera. Ndese ndikuziwa kuti ndipange bwanji. Mbale wangu. Ndithu mbale wanga ndiye kudandaula konseko. Koma chimwene, kodi sukuziwa kuti uli ndi ufulu wakadandaula ku banki yaikulu mdziko muno yotchedwa Reserve Bank of Malawi. Ngati sunathandizidwe kapena ngati sunakhutitsidwe ndi thandizo limene walandira kuchoka ku bungwe limene umapanga nalo zachuma, monga osunga ndi kubwerekesa ndalama ngati mabanki, mabungwe ang'onoang'ono obwerekesa ndalama, masako a insurance, a pensioni, ogulisa masheya, komanso makampani olandira ndi kutumiza ndalama kupyolera palamya. Ndiye tandifotokozeni kuti zimakhala bwanji dongosolo lake. Chimene ndikuwuzeni choyambirira umayenera ukapereke dandaulo lako ku bungwe limene umagwira nalo ntchito la zandalamalo. Ngati iwe sukuti lako linachitika ku banki, ndikuti dandaulo lako lipita ku nthambi imene imaona za anthu odandaula ku bankiko. Apo ayi munthu akuwayimbira foni ndipo akuthandizani. Ngati simunakhutitsidwebe ndi thandizo lomwe mwalandira ku bungwelo, kadandauleni ku banki yaikulu mdziko muno Reserve Bank poyimba foni mwaulere pa nambala ya TNM komanso Airtel ku 459 kapena kutumiza uthenga ku complaints-handling@rbm.mw. Dziwani kuti ndi ufulu wanu kudandaula. Boma walangiza kuti azika chidwi chotukula miyoyo ya anthu amene ndovutika m'madera omwe mbungwe wa amagwira ntchito zawo. Mkulu wa nthambi yoyang'anira mabungwe ya Angola Edward Chilekapanda anena izi pa nkhomaliro omwe anakonza nthumwi makamaka anakonzera nthumwi za mabungwe wa mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mulipoti la Steve Mulia. Chilekapanda anati nthawi yakwana yoti mabungwe amene saboma ayike chidwi pa miyoyo ya anthu amene akulandira thandizo kuchokera ku mabungwewa komanso kugwira ntchito mwaukadaulo ndi mokhulupirika. Cholinga chathu timafuna kuti 1 tidzakumbutse kunena kuti kutsatira ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa malamulo a dziko lino pogwira ntchito wawo ndi kuwayenerera. Chachiwiri tinafunanso kwalimbikitsa kunena kuti boma ndithu lakhazikitsa NGO fund imene ithandize mabungwewa kuti ntchito zawo zipite patsogolo, koma cholinga chake nchonena kuti mabungwe akhale ndi kuthekera kodi akamagwira ntchito zonse zapindulira anthu amene timathandiza pachifukwa pano patikhoza kumafunsa kuti kumalawi kuno tili ndi ma NGOs amene akhalepo over 1000 kulinso boma kuli ma donors kumapezekabe kuti mwina boma likudandaulabe kuti anthu ambiri adakali mu mphawi. Kodi chimenecho chuchitisa ndi chani popeza ndalama ndithu zikubwera mdziko muno zikugwira ntchito anji. Nde ubale umene ungakhalepo wabwino pakati pa boma ndi ma NGOs zithandize kuti ntchito ija tigwirire limodzi. Ndipo m'mawu ake Mustahab Ayami anati iwo ndokonzeka kuti atukule miyoyo ya anthu amene akuwathandizira m'madera amene akugwirira ntchito. Tionetsetsa kuti ntchito imeneyo tigwire nawo limodzi motsogozedwa ndi Angola kuti potero aliyense ngati nzika ya dziko lino ipeze chimene chingathe kumuthandiza iye pa moyo wake, asakhale ndi chosowekera china chilichonse chifukwa choti mwina zinthu zina ndi zina ndizongopeza anthu amene ali ndi ndalama chabe, koma aliyense akipeze ndithu chithandizo chimenecho. Mu Oktoba chaka chino NGO Regulatory Authority Ngola ikhala ndi msonkhano wake waukulu wapachaka kumene kupatula kupereka mphotho kwa mabungwe amene si aboma koma agwira ntchito bwino akawunikiranso amene mabungwe wagwirira ntchito. Ophunzira pafupifupi 79,000 msukulu za primary mdziko muno akupindula ni ntchito yopereka chakudya msukulu imene bungwe la Nascent Solutions akhale kugwira maboma ena ndi thandizo la ndalama kuchokera ku boma la United States. Bungwe lira akhale kupereka phala kwa ophunzira msukuluzi. Wapampando wa bodi makamaka ya bungweli a Washington Kaimvi wati izi zathandizira kuchulukitsa chiwerengero cha ophunzira
amene akumalowa mkalasi akayimva akufotokoza. Ife tilonyadira kwambiri chifukwa masukulu Rebecca mpaka kuti talephera kupasirani ripoti limenelo koma mtsogoleri wa mpingo wa Salvation for All Ministries Apostle Clifford Kawinga ndi mbusa ya Sengama amene ndi wa mpingo wa Mvama CCAP mu mzinda wa Lilongwe apereka katundu osiyanasiyana wa ndalama zoposa 5 million kwacha kwa anthu asanu ndi atatu ogwira ntchito yokumba manda. Mbusa Kawinga anati malipiro amene anthu amalandira kuchokera ku khonsolo ndi ochepa kwambiri. Kumbuka liwo alemba ripoti lomwe awerenga Brenda Kaya. malingana ndi Kawinga mwa zina zomwe apatsa anthuwa palinso ndalama yokwana 250,000 kwacha ku banja lililonse la anthuwa kuti ayambire bizinesi ndi cholinga chotukula miyoyo yawo. Tabweretsera mphatso mapakeji 250,000 kwacha pa munthu pa banja kunena kuti mwina nkutheka kochepa kokha gapu limene lili pakhoza kuthandizikira. Kumbali yawo abusa agama anthuwa amagwira ntchito yofunika kuphatikizaponso apo anayika miyoyo yawo pachiswe nthawi ya mliri wa COVID-19 koma ambiri samakumbukira. Anali anthu aja opanda mantha, ifeyo ampingo olira timatha kukhala at a distance ndi mtembo koma iwo amauyandikira amakwirira mpaka na tinatuluka mu nyengo ya COVID-19 anthu amene wakugwira ntchito. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe Richard Banda anathokoza malo mwa konsolo ya Lilongwe ndipo ati katundu awalimbikitsa kugwira ntchito yokumba mandawa. Zomwe apanga Kawinga ifeyo ngati ungasire council tife wokondwa kwambiri komanso tupemphabe kuti mwina zisalekezere kumba pali anthu enaso mwina amabungwe komanso mwina ma individuals amene ali interested kuthandiza ngati anthu amene wawa abwere poyera ndithu athandizire chifukwa anthu amene wagwira ntchito kuti amalika kwambiri. Mwa zina zomwe alandira kupatula ndalama ndi monga njinga zakapalasa, ufa, mafuta ophikira, sopo komanso zovala. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayo nsomero yake. Akatswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino alangiza wachiwiri watsopano kwa mtsogoleri wa dziko lino pa za mmene azigwirira ntchito yake. Amene angomusankha kumene okhala wa pampando watsopano wa bungwe loyendetsa chisankho Justice Annabel Ntalimanja amupempha kuti asamuonetsere mbali. Nkhani zina 74 pa 100 aliwonse mdziko muno alibe magetsi m'nyumba zawo. Ali ndine Yankho Seunda.